When I dey talk this thing, say Queen May is a very nice person. Say this woman, her kind of person is very, very rare. Because she's that kind of person that she doesn't take little things for granted. She be that kind person wey be say people wey dey support her, people wey dey encourage her and everything, she no dey use small eye look them. She dey always, you know, appreciate them in the little way wey be say she fit, my people. Queen May now don come out, come celebrate Mama Rita. Everybody know wetin Mama Rita don do for Queen May and is still doing for Queen May on this our internet, my people. It is because of Mama Rita's influence. That is why Juju Ekwensu now, she don enter inside house. If no be Mama Rita, Juju for no allow Queen May breathe for this internet. And it is because say Mama Rita, she's a strong woman as well, just like Queen May. This woman, she has went through hell for Queen May. If una see the kind gbas gbos wey be say dem dey give this woman on top Queen May matter, my people. Say na because say she wan collect Yul, that is why she dey fight for Queen May. Na because say she dey eye Yul money. So many things, my people, wey people don tell this woman. Still, this woman no relent. That is how to know a woman that is fighting for a genuine cause for her heart, from the depth of her heart. No be say she dey do am just because say she wan do am, or maybe make people for hail her. She has been doing it because she knows that this thing she's doing, that is the right thing to do. Because say she don see say for the whole Edochie family dem, nobody dey come out openly, come support Queen May or come fight for her. This woman took it upon herself to fight for Queen May because she can understand what it means to be in Queen May's shoe. She know say e no easy for a woman wey be say her pikin kpai, and still the same woman wey dey terrorize her still no wan rest. That is why this woman had to stand out, had to come to social media and come and fight for Queen May. Because say she don see say the rubbish wey be say Juju dey do don too much. And this woman's fight has yielded so many results. Una see say Juju, she don enter inside well well now. If say na before, Juju for don dey go up and down, dey drag up and down with Queen May. But because say she know say if she do anyhow, water water dey ground for her, wey be say she go collect. That is why Juju jejely dey respect herself. Upon all the whole no gree for anybody, no gree for anybody, wey say she and Yul dey do. Una see say Juju mention Mama Rita name, dem no born am make she mention her name. She fit dey use all her trolls dey insult the woman, but dem no born Juju well make she mention Mama Rita name. But Mama Rita don come out come mention her name. Say she no dey fear her. Say anything wey she wan do, say she dey here for her. Say she say she go collect for her body. But dem no born Juju, dem no even born her. Make she say she wan mention Mama Rita name. My people, I'm so happy that Queen May, she dey take note of all these things. And today wey be say this woman dey celebrate her birthday, Queen May now has come out to come and celebrate Mama Rita. Say she's so grateful to have someone like her in her life, my people. Say Mama Rita na person wey be say dem dey use, you know, dem dey use do shakara. Say Mama Rita is, you know, one of her big fan and also, you know, one of her source of strength. Say you know how many times wey be say this woman don call her, support her, even online, even offline o. Everything. Queen May just had to go out of her way to celebrate this woman. Hail her sotey. In fact, she even, her brands dem, she even send some of her products go give the woman. Say, no, this woman is exceptional. Say anybody wey get this kind of Mama Rita as in-law, my people, that person, God don bless the person. And we all know that this woman too, she is one, she did what Queen May said she did. Everybody see am. Shey na dragging? How many dragging dem don drag this woman tire, my people? But that one no say make this woman relent. She has been steadfast. She has been consistent in her fight for Queen May. And we, even we sef wey be online in-law sef, we know. And we cannot deny the fact that this woman has been a big fan. No time wey be say I no dey see this woman comment for Queen May page. Na so she dey hail her. Even some people even talk say she dey do all those things to even, you know, to grow her page. I don't know. Una know say all this kind thing, na Juju camp dey sell all this story. E dey pain dem say Juju no get the kind support wey be say Queen May get. If say Juju too see person for Edochie dem family wey fit dey support her like this, I'm sure say her shoulder pad for don high, no be small. But because she no get am, but because say she no get am, and for Mama Rita to come out and come and be sticking her head, dey fight for person, make una know say that person too, na better person. Mama Rita no dey stand nonsense. She know say Queen May na better person. For a whole Mama Rita to come out and come and be collecting missile for Queen May for internet, no be small, my people. Our beautiful Queen May now don scatter everywhere for IG o. Rita needs to be celebrated. Say our own kind of mama no be small, my people. Say this woman don surprise her tire. At times, say she go just dey wonder, say wetin she do this woman, wey this woman just love her like this. But una know now, nothing. Even at times, this woman will just, you know, be busting her bubbles anyhow. She will just dey wonder, say wetin, how she wan even take pay this woman for all her kindness and, you know, and big stand, my people. But una know na nothing. Person wey don like person don like person, and person wey love person don love person. No matter how much enemy sell lies, it can never work, because she herself, she knows the truth. Because na mama, she's a grandmother, she knows all these things. Get person like her as pikin, and she cannot sit down and be looking at that ekwensu, make that ekwensu dey bully her for internet. It's not possible. That is why she has to come out and speak out for Queen May. And I'm so happy that Queen May recognizes this woman's effort and she's celebrating her big time today. Wey pass that one, nothing. Mama Rita, congratulations. And happy, beautiful birthday, Mama. All the best. And thank you for supporting our beautiful Queen May.